Fy enw I yw Theo Sparks a dwi'n dod o Llanbedr, Pont Steffan. Nawr dwi'n byw yn Bristol I studio Animeiddio. Yn fy ngwaith, dwi'n hoffi creu pethau newydd a dangos pethau gwahanol I pobl pob amser. Y prosiect hyn yn cyfuno Celf Stryd gyda Animeiddio. Mae Bristol yn lle perffaith I gwneud hyn achos mae Celf Stryd yn rhywbeth mawr yma. Mae'n mob man. Mae cymeriad sydd yn Animeiddio hwn wedi tyfu o doodle bach sydd dwi'n tynnu yn fy sketchbook. Dwi'n tynnu llun o doodleau flynyddoedd. Mae'n wedi tyfu o pethau fel 'na. Y prosiect hyn yw stickermation a dwi wedi creu Animeiddio ar y cyfrifiadur. Mae gynnau 600 ffram a dwi'n printio nhw mas ar sticeri unigol. So dwi'n cael nhw gyd a dwi'n cytio nhw mas. Dwi'n hoffi cymryd fy Animeiddio o y cyfrifiadur I y byd go iawn. Mae pob llun ti'n gweld yn y prosiect yma, dwi wedi tynnu does dim visual effects ynddo mae'n all under camera. Dwi'n sticio nhw gyda QR code so pobl gallu sganio nhw gyda eu ffoniau. Mae pobl gallu sganio y QR code I gweld fy Animeiddio ar y web.